Marlunngorpat qinersitinnata naggataamik aallakaatitsilerpugut, isiginnaarluarisi. Maanga aggersarsimavagut partiit siuttui tamarmik ilissi tikilluaritsi. Apeqqutissaqaruit partiit siuttuinut Facebookimi quppernitsinni facebook.com/titarneq-kipungasoq qinersinermut iserlutit apeqquteqarsinnaavutit, taakkualu kingusinnerusukkut tikikkumaarpagut. Siullermik Kuupik V. Kleist, ilissi qineqqusaarutigaarsi aningaasaqarnerup ilorraap tungaanut saatsinnissaa aamma patajaatsumik aqutsinissaq aningaasaqarnermut tunngatillugu. Taakkua qineqqusaarutiginera iluatsissoraajuk? Tassami taamaassorivara aamma isumasiuinerit takusinnaasakka naapertorlugit. Aningaasaqarneq soorunami inuiaqatigiit kalaallit innuttaaqatigiittut pingaartittupilorujussuuarput inuunitsinni toqqammavigigatsigu. Aamma inuunitsinni atukkagut eqqarsaatigalugit toqqammavigigatsigu. Ukiut kingulliit sisamat ingerlaneranni patajaallisaasimavugut, tassalu aningaasartuutit aammalu isertitat oqimaaqatigiissillugit. Aningaasarsiornikkut ilaatigut nunarsuarmi pissutsit eqqarsaatigalugit Europami massakkut takuarput ilaa qanoq nakkaattoqartigisoq. Aammalu nunatsinni sitserunnissaa taanna ulorianaateqarsinnaalluni. Kisianni ukiuni makkunani inuussutissarsiutinik nutaanik iluamik suli aallartittoqartinnagu pisariaqartorujussuuvoq oqimaaqatigiissumik ingerlatsinissaq. Kisianni soorlu ersarissarsuarmik Siumukkut assersuutigeriartigu royalty qineqqusaarutigaat, ilissi ersarissarsuarmik arlaatigut qineqqusaaruteqanngilasi, tamanna IA-mut ajorsarnerunngila? Ersarissorujussuarnik qineqqusaaruteqarpugut, tassalu aalisarnikkut iluarsaasseqqinnerup nanginneqarnissaa, aatsitassarsiornerup patajaatsumik pilersaarusiornikkut ingerlanneqarnissaa, isertitatigut naligiinnginnerujussuup nalimmassarneqarnissaa akileraartarneq eqqarsaatigalugu. Sorpassuupput qineqqusaarutigut, kisianni immaqa ugguuna ilumoorsinnaavutit allarpassuit sammineqarput, naak takusinnaasarput unaagaluartoq aningaasarsiornermut tunngasut inuiaqatigiinni pingaarutilerujussuartut inissisimasut. Una aningaasaqarneq qineqqusaarutigissagaanni inuppalaassuseqannginnerunngila taanna qineqqusaarutigissallugu? Isumaqarpunga tamatsinnut aningaasaqarniarneq qanittuaraarakasiusoq, tassami aningaasaqanngikkutta inuusinnaanngilagut. Aamma ulluinnarni inuunitsinni tamatigut aningaasivipput kaasarfigigullu qiviaqqajaasuaannavippagut, taamaammat inuunitsinnut ilaalluinnaqqissaarpoq. Tassa ukiuni sisamani soorlu eqqartoreerneqartutut isumalioqatigiissutaat taavalu immikkut ilisimasalluta atorneqartupilussuupput. Innuttaasut qanoq ilillutik tatigisinnaavaasi ingerlaqqissagussi isumalioqatigiissutaannarnik ingerlassuugut? Tassa ukua sisamat qaangiuttut soorunami annertuumik qulaajaanermut aammalu paasiniaqqissaarnermut atorneqarsimapput ilaatigut. Tassa siunertaq unaavoq, aamma taanna erseqqilluinnartumik oqaatigineqartariaqartoq tassaavoq aalajangiiniaraanni pingaarutilissuarnik. Taava iluaqutaanngilaq eqqoriakkat imaluunniit isummiutiinnarsimasut toqqammavigalugit aalajangiisarneq. Aalajangiisariaqarpugut misissueqqissaarnerit, qulaajaanerit, imatut imatullu aalajangerutta imatut kinguneqarnissaa paaseqqaarlugit. Aalajangerniarneq kisiat siunnerfigilagut kisiannili eqqortumik aalajangerneq siunnerfigalugu. Taanna uagut ilisarnaatigivarput aap, tassa misissueqqissaarneq sukumiisumik sulineq tassaavoq naalakkersuinikkut annerusumik atorneqartariaqartoq. Aleqa Hammond, ilissi naalakkersuisunngortitsissagaluarussi ukua ukiuni sisamani naalakkersuisut suliarisitaat, isumalioqatigiissut taakku arlariissuit inerniliussaat arlaatigut atorsinnaassuisigit? Isummersueqataaffigivavut. Taakkua naalakkersuisooqatigiit ataatsimiititaliarsuisa innersuussutai isummersorfigereersimavavut. Ilai atorsinnaapput, kisianni aamma ilai atorsinnaanngillat. Taanna aallaavigissavarput. Isumaqarpugut inuiaqatigiit ataatsimiititaliarsuit akilereersimasai qaavatigut qalliinnarlugu allanik suliakkersuinissaq pissusissamisuunngilaq. Uagut Siumumi Inatsisartunut qinigassanngortinnitsinni ataatsimiititaliarsualiortitsinissamik neriorsuuteqarluta sassartinngilagut. Aalajangersinnaassuseqarluta sassarterpugut. Aammalu anguniakkavut qineqqusaarutigut inuiaqatigiinni oqallisigitillugu sassarterpugut. Taannalu isumaqarpunga pingaarnerpaavoq qinikkat sulinissami. Tassa erseqqissumik isummersinnaassuseqareerluta sassarterpugut. Suunuku taava atorsinnaanngisat tassani isumalioqatigiissat suliaat inerniliussat taakku? Isumaqarpunga maannakkumut assartuussinissaq pillugu isumalioqatigiissitap innersuussutai arlariit isummersorfigisimavagut peqataaffigisinnaasagut, kisianni ilaqarpoq aamma peqataaffigisinnaanngisagut. Isumaqarpugut aamma inuiaqatigiinni angallannikkut, assartuussinikkut innersuussutit Mittarfiit sanaartorneqarnissaannut tunngassuteqartuni ornitassap sukkasuumik tikikkasuarsinnaanissaanut aammalu sivikillisaataasinnaasumik tunngaveqartut tapersersorpagut. Aamma isumaqarpugut tamakkua suliassat, ataatsimiititaliarsuup suliarisimasaa iluaqutigisinnaasagut atussavagut, kisianni atorsinnaanngisagut amerlapput aamma. Suut atorsinnaannginnasigit assersuuteqarsinnaavit? Isumaqarpunga ataatsimiititaliarsuup ilaasa innersuussutaa ilagivaat inuiaqatigiit pisortanit ikiorserneqartarsimappata utertinneqartalernissaannut isumat taama ittut uagut tapersersunngilagut. Aamma ataatsimiititaliarsuarmi innersuussutigineqartut ilagivai inuiaqatigiinni utoqqalinersiuteqartartut ukiussarititaasut qaffanneqartariaqartut aningaasanik sipaartoqartariaqarmat aamma taanna isumaqataaffiginngilarput allarpassuuppullu aamma taakkartorneqarsinnaasut. Tassaminngaanniit ilissi taakkua isumaliooqatigiissitatit suliaat arlaatigut atorsinnaavisigit naalakkersuisooqataalisagaluarussi? Tassa soorunami atorsinnaasagut atorusuppagut aamma akilereernikuupput, kisianni pingaartumik nunatsinni taamani qulaajaanermi uani isumasarsimavarput nunatsinninngaanneersut ilisimasallit taakku atorneqanngippallaarnerujussuit, taavalu avataaninngaanneersut annertuumik atorneqarneri. Taamaalilluta ilaatigut nalunngereerikkagut, nalunngilluarikkagut tikkuussutigineqartarlutik. Ilaatigut atorsinnaasoqarpoq soorlu mittarfik Qaqortumi taanna innersuussutaat uagut tungatsinninngaanniit isumaqatigisorujussuuarput. Taavalu aamma nunat ataqatigiissaartumik soorlu umiarsualiviit tamakkua sananeqarnissaat tamakku soorlu isumaqataaffigaagut ilaana. Nikku Olsen, ilissi Partii Inuit inunninngaanniit arlaatigut isumalioqatigiissitat naalakkersuisunngortissagaluarussi atorsinnaassuusigit? Soorunami una oqaatigisariaqarpara misissoqqaarneqartariaqarput qanoq atorsinnaaneri piviusorsiortiginerilu sumi inissisimanersut taanna pissusissamisoorpoq. Uagut uani aallartilluannginnermi siullermi pissusissamisoorsoraara imaat qujaqqaalaassallunga partiitut nutaatut aamma massakkut unnuk manna siuttutut peernaamik ilaanerput taanna qujaffigerusuppara aammalu Inatsisartuni ukiorpassuarni sulisimasoq Josef Duus Motzfeldt aamma ataqqinartumik taamatut suliffinni qimammagu aamma pilluaqqullugulu qujaffigerusupparput. Una apeqqummi uteqqilaartugut isumalioqatigiissitat naalakkersuisut suliaritinnikuusaat. Taakkua atorsinnaavisigut sukkut atorsinnaavisigit atorsinnaavisigit taava? Tassa pingaartumik ukua angallannermut ataatsimiititaliap suliarisimasaa imaluunniit pingaarutillit misissorneqartussat soorlu Qaqortumi mittarfissamut innersuunneqartut. Uagut isumaga malillugu Kujataa tamakkerluni ima angallannikkut iluarsartuussiffigineqarnissaa pingaaruteqarpoq. Taamaanngippat angallanneq pitsaanerusumik iluarsiffigineqarsinnaanngilaq Qaqortoq kisiat aallaavigalugu ima tassami mittarfiliortoqassappat. Taamaattumik isummat tamakkua sukumiisumik suliassaammata aamma sukumiisumik iluamik itisilerlugit aamma misissorlugillu takoqqaartariaqarpagut. Takusimatinnagit oqaaseqarfigiuminaatsorujussuupput. Jens B. Frederiksen, ilissi naalakkersuisuutitaqaqqilissagaluarussi isumalioqatigiissitanik suli allanut pilersitassaqarpisi? Naa, tamanna oqartoqarsinnaanngilaq. Uagut isumaga naapertorlugu pingaaruteqarluinnarpoq ilisimasaqarneq naapertorlugu aalajangiineq. Taamaammat massakkut marluk annertuut naammassisimavai inassuteqaatai. Tassani uagut isumaga naapertorlugu amerlanerit inassuteqaatit silatusaartumik suliarineqarsimapput, taamaammat aamma silatusaarnerivoq atorluassallugit. Anton Frederiksen, ilissi illit ingerlaqqissagaluaruit arlaatigut taakku isumalioqatigiissitat atoqqinniarpigit? Una erseqqissaatigeqqaalaarlara isumalioqatigiissitanik pilersitsineq aatsaat siullermeerluni pinngimmat. Aamma siusinnerusukkut atorneqartareerpoq, assersuutigalugu aalisarneq pillugu isumalioqatigiissitarsuaq ingerlanikuuvoq aamma ilaatigut kalaaliinnaanngitsunik inuttalik allaat qallunaamik siulittaasulik aalisarnermut tunngasut ilaa. Kisianni tassa isumalioqatigiissitat taakkua marluk suliaat naalakkersuisuni atorluaqaagut, soorunami atorsinnaanngisagut aamma atunngilagut. Isumalioqatigiissitap suliai kisitsiserpassuillu piviusut aammalu nutaajunerpaat paasissutissat atorlugit ilaatigut 2025 pilersaarutit suliarivarput. Tassa aamma kingunerisa ilaat. Taamaalilluta siunnerfilerpugut periusissiat assigiinngitsut pilersaarutillu meeqqat inuusuttullu utoqqaat allarparujorujussuit tunngavilersorneqarput aamma tassanngaanniit paasissutissanik nutaaninngaanniit. Aleqa Hammond, una eqqaasaa 2025-mut tunngasoq pilersaarut. Ilissi taanna ingerlateqqinniarpisiuk naalakkersuisunngortitsissagaluarussi? Imaluunniit tamaasa tassa peerniarpigit allamillu nutaamik aallartitsillusi? Siullermik naalakkersuisooqatigiit ukiuni 2025 tungaanut pilersaarutaa isiginnaassagaanni aatsitassaninngaanniit isertitassamaaqutigisassagaat 27 millioniinnaapput. Inuiaqatigiit aningaasatigut imminut napatikkiartornissaannut tunngaveqartuunngilaq. Tassa imatut paasillugu isertitassavut aatsitassaatitsinninngaanniit annissorneqartussat annikingaarmat uagut peqataaffigisinnaanngilarput. Siunnerfiit annikippallaaqaaq. Aamma inuiaqatigiit pissarsiassaannik qulakkeerinninnissamut siunnerfik annikippallaaqaaq. Aamma tassuunartaatigut takusinnaavarput inuiaqatigiinni inuussutissarsiornerup siuarsarneqarnissaanut tunngatillugu takorluugaqarnera annikitsuarakasiuvoq. Aammalu isumaqarpugut ila ullumikkulluunniit naalakkersuisooqatigiinnermut inissisimatillutik suliffissanik pilersitsisinnaanngikkunik 2025 tungaanut qanoq ililluni inuiaqatigiit imminut napatissinnaasut siunnerfigisinnaavaat. Taamaattumik isumaqarpugut piviusorsiortut oqaaseq atorneqassappat pissusissamisoorpoq aamma nunatta periarfissiissutai aatsitassatigut tunngatillugu siunnerfeqarnerusumik inuiaqatigiinni pissarsiassaannik annertunerusumik qulakkeerinnittussamik soorlu royaltyikkut siunnerfigineqaqqaartariaqarpoq minnerpaamik. Taamaattumik uagut 2025 ingerlariarnissamut pilersaarutaanut Siumut tunuliaqutsiinngilaq. Kuupik V. Kleist, Aleqa taamani oqartussaavarput. Qanoq qisuariaatissaqarpa? Tassa imaappasippoq, pilersaarutersi ajulisooriaannaavoq naalakkersuisunngortitsissappat Siumut. Uani pineqartoq isumaqarpunga qitiusorujussuaq tassaasoq eqqortunik ila tunngaveqarluni aamma kisitsisitigut tunngaveqarluni pilersaarusiorsinnaaneq. Nalunngilarput tamatta kisitsisitigut paasissutissat nunatsinni inuiaqatigiit pillugit manna tikillugu annikippallaartut aammalu annertusaavigineqartuartariaqartut naalakkersuinik aalajangerniaraanni eqqortumik. Qineqqusaarnermut aamma takuarput ilaatigut piumasaannapajaamik kisitsisit saqqummiussuunneqartut qinersisartunut. Taannalu ajuusaarnartutut uanga imminut isigaara. Suliffissanik pilersitsisoqarsimannginnerani oqalunneq aamma eqqunngilaq. Kisitsisit januaariminngaanneersut pisortatigoortut takutippaat suliffissanik pilersitsiortortoqarsimasut amerlasuunik. Kisiannili aamma suliffissaaleqisut amerliartorsimasut. Tassa inuiaqatigiinni ila aaqqissuussaanikkut ajornartorsiutitta ilaat tassaniikkamik suliffissalluunniit amerliartoraluarput aamma suliffissaaleqisut amerliartornerat taanna akiugassaavoq annertooq. Tassaniuna 2025 tungaanut pilersaarusiatta tassa qiterilluinnagaa inuit inuiaqatigiinni kalaallinni inuusut atugarissaarnerunissaannut aqqutissat suunersut. 2025 pilersaarummi pineqanngilaq aatsitassarsiornermut isertitassat, taakkua isumalioqatigiissittaliunngilagut nalunnginnatsigu qanoq pilersaarusiussanerlugit ukiorpassuarni qulaajaaffigineqareernikuummata. Kisianni aallaaviusoq unaavoq. Inuiaqatigiit kalaallit annertunerusumik aningaasarsiulissanngikkaluarpata ukiuni qaninnerni. Taava qanoq iliortariaqarpugut, inuusuttuaqqat qanoq pisariaqarpagut. Angallannermut ataatsimiititaliami soorlu Illoqqortoormiunut ila angallanneq. Qanoq siunissami aaqqinneqartariaqarnersoq aamma eqqartorneqartariaqarpoq. Kisianni tassa kingullermik Inatsisartullu Naalakkersuisullu isumaqatigiinngitsoorpugut tassunga tunngasumik. Nangissagutta suliassat taamaattut soorunalimi nangeqqissavagut. Jens B. Frederiksen, ukua 2025-mut tunngasoq pilersaarut suliaqataaffigivarsi aamma ilissi. Kisianni paasinarsivoq ajulisooriaannanngorpoq, tassunga qanoq qisuariaatissaqarpit? Tassami uagut isumaqataaffigisorujussuuarput pilersaarusiorneq pingaaruteqarluinnartoq. Taavalu aamma royaltyinik eqqarsaatigalugu royalty oqallinnermut tunngasoq. Tassani uagut paasissagut naapertorlugu siunissami periarfissaavoq royaltylernissaa. Kisianni makkua massakkut selskabit akuersissutinik peqartut ujaasinermi imaaliallaannaq royaltylersinnaanngilarput apeqqutaalluinnarami qanorpiaq periarfissaqarsimanersut, qanoq isumaqatigiittoqarsimanersut, akuersissummik pimmat. Kisianni pingaaruteqarluinnarpoq ungasissoq isigalugu pilersaarusiorneq. Taavalu aamma eqqarsaatigineqassooq uani, sunaluunniit naatsorsuutigisinnaanngilarput aningaasaq suli nakkarsimanngippat. immaqaluunniit takusinnaanngitsut ersarittumik ukua nakkassasut. Assersuutigalugu siornaak ukiut marluk missaanni qaangiummat finanslovimut tunngatillugu Siumut sukataarfigivia assut 300 millioner sinnerlugit isertissallugit aningaasaqarnermut inatsimmi. Kisianni taanna akuerineqarsimagaluarpat, taakku aningaasat amigaatigineqarsimassagaluarput. Assersuutigiinnarlugu massakkut ilumut arlariit pilersaarusiorput, arlariit qinnuteqassamaarput, kisianni suli akuersissummik pisoqanngilaq, taamaammat naluarput aningaasat isertitaassanersut. Taamaammat silatusaartumik pitsaasumik aningaasaqarnermut patajaatsumik politikkeqartariaqarpugut. Aleqa Hammond, ukua angutit marluk taamani tunngavilersuinerat imaattoq paasisinnaanngilagut una 2025 tunngasoq arlaatigut tassami pigiinnassagaanni ajornanngippallaanngilaq taamani oqassalluni. Uani Inatsisartuni qineqqusaarneq ukiuni sisamani aggersumi Inatsisartuni sulinissaq. Qinersiartulinngilagut 2025 ingerlatseqqinnissaq neriorsuutigiartorlugu. Inatsisartunut sassarterpugut uagut nammineerluta partiittut pingaartitavut aallaavigalugit eqqukkusutavut pillugit. Ukua sulisimanerat taakku sulisimaneriniarlissuk innuttaallutik isumaqarpata 2025 tungaanut taamani ingerlatsinnissaq akuersaarniarlugu taava qinissavaat. Kisiannili isumaqarpugut maannakkumut ingerlatsineq iluarisimagunngikkunikku periarfissaq allaavoq. Uagullu taanna periarfissaq siunnerfigivarput inuiaqatigiinni. Partiittut isumaqatigiinngikkaluarpatigut royalty eqqunneqarnissaa. Uagut pisinnaatitaaffigaarput royaltymik eqqussinissaq tassalu pisuussutitut annissorneqartussat pinngitsoorattut ulloq siullermik akitsuuserneqartariaqarnera qineqqusaarutigaarput. Taannalu innuttaasut aalajangigassarivaat. Uani nikorfalluta isumaqatiginniutissaanngitsut. Inuit taasinermikkut tunuliaqutserusukkut tunuliaqutsiis. Kisianni una royaltynut tunngassuteqartoq tassa ersarittorsuarmik qineqqusaarutigaarsi, pingaarnertullu aamma qineqqusaarutigalugu. Kisianni nammineq tassami maani paasinarsivoq aamma Siumut nammineerluni taakkununnga isumaqatigiissutinik 100 sinneqartunut atsioqataasimasoq, ukua ukiuni 30-ni atuuttussani tassa royalty-qalinnginnissaa, taanna tassami innuttaasut qanoq tatigisinnaavaasi taamani atsioqataariarlusi allatut isummernersi? Eqqortumik paasissutissiisoqartariaqarpoq. Akerliusut aammalu puupatitsiniarsarisut imaanngivissumik oqallipput. Ulloq ataaseq royaltymik oqariarluta ulloq ataaseq royalty-qarunnaassavugut taamani oqalutsitsiniarsarisoqarpoq. Erseqqissumillu oqaatigissavara innuttaasut unnummikkut tusarnaartut tamaasa erseqqissaassutigalugu. Nunattut naalakkersuisutut pisussaaffeqarpugut, selskabit nunatsinni tikittussat, taakkua maaniinnermi nalaani atugassiissutigineqartut sinaakkutissat atsioqataassutigineqartarput. Taakkua soorunami taamaattussaavoq, akitsuutitigut akileraarutitigut sillimaniarnikkut aammalu qanoq sivisutigisumik maani nunatsinni sulissanersoq pillugu taanna tunngaveqartuaannarpoq, isumaqatigiissutaasarpoq. Taanna attapparput. Kisiannili ullumikkut tikillugu suli piiaanissamut akuersissummik tunniussisoqanngilaq, aammalu piumasaqaatit nunatsinnut piffissaq qanoq isineraniluunniit taakkua selskabit nunatsinni akileraarutinik akitsuutitigut piumasaqaatit malittussaavaat. Taannaana inuiaqatigiinni puuppasitsissutiginiarsarisut erseqqissorujussuuvoq, akitsuutit akileraarutit piffissaq qanoq isineraniluunniit nunatsinni atuuttut selskabit malittussaavaat, aamma taamaattussaavoq. Ukua kisianni atsioqataaffiginikuusasi eqqartorpugut, nunarpullu akeqanngitsumik tassa tuniniarneqalersutut oqaatigisaqattaarparsi. Soormi taava atsioqataariarlusi taakkununnga immitsinnut pisarinngilassi Siumuminngaanniit? Immitsinnut pisarinngilagut pissutigalugu misissueqqaarnerup nalaani piumasaqaatit erseqqissut atsioqataaffiginikuuagut. Tassa taamaappoq. Siunissamilu aamma nunatsinni aatsitassat piiarneqartussani pinngitsoorani royalty-qarnissaanut piumasaqaateqarneq pissusissamisoorpoq. Isumaqaratta aatsitassatigut inatsimmi tassani periarfissaasut akitsuuserfigineqarsinnaasut periarfissaasut tallimat inatsisitigut pinngitsoorani minnerpaaffilertariaqarneranut isumaqarpugut. Maannakkullu naalakkersuisooqatigiit selskabit maannarpata, tikippata, aningaasaleeqqappata taanna naammagiinnarnagu piiarneqartussanut pinngitsoorani innuttaasut piginnittuusut qulakkeerfigineqartariaqarput taakkuninnga pissarsinissaat. Taannalu Siumup pingaarnerpaatut inuiaqatigiinni oqariartuutigivaa innuttaasut suleqatigisariaqarlutik Inatsisartuni eqqunneqarsinnaasoq. Inatsisartuni amerlanerussuteqartut kissaatigippassi eqqunneqarsinnaavoq. Nuna manna tamanna oqartussaaqataanermut tunngaveqartumik ingerlatsiffiummat. Ukumi suliffeqarfiit misissuisut ukiuni 30-ni taakku isumaqatigiissusiorfigineqarsimasut royaltymik akiliinnginnissaq, taava aningaasaliingaatsiareernikuusut. Taakkua allanngortinniarsariniarpisigit taava taamannnguna paasisariaqartoq? Maani misissueqqissaarnerat nalaani piumasaqaatit atsioqataaffigivavut. Taamaattussaavoq aamma. Toqqissisimasumik illuatungeriinnik tunngaveqartussaavoq. Arlaannaalluunniit nunatsinni ullumikkut aatsitassarsiornermik isumaqatigiissuteqanngilagut piiaaniaritsi aajuna imatut 0 kronimik royaltiissaasi. Taamaattumik isumaqarpugut nunatta aatsitassarsiorluni piiaanera suli aallartitinnagu inuiaqatigiit pissarsiassaat annerpaaq qulakkeerusupparput. Aatsitassatigut inatsit peqataaffigaarput. Kisianni takusinnaavarput suli torrallannerullugu suliarisinnaavarput inuiaqatigiit pissarsiassaat annerpaaq qulakkeerusullugu. Taannalu qineqqusaarutigaarput inuillu kissaatigippassuk taassavaatigut. Aap, tassa imaappoq imannagun paasisariaqartugut, taakku suliffeqarfiit hunnorujut misissuisut. Taakkua tassa royaltymik neriorsorneqarsimanngikkaluartut aamma taakku ilanngullugit royaltylersorniarsariniarpisigit? Royaltymik neriorsorneqanngillat, neriorsorneqanngillat 0 kronimik akiliillutik nunatsinninngaanniit pisuussutinik annersorneqassasut. Nunatsinni isumaqatigiissutaasut tassaavoq maani misissueqqissaarnerup nalaani piumasaqaatit nunatsinni atuuttuusut piffissaq qanoq asaannaluunniit atorneqassasut. Taavami aningaasarpassuarnik ukua millionilippassuarnik misissuinermut atuereersut arlaatigut pakatsisillugit imaluunniit inatsisitigut aamma isumaqatigiissutit uku atuuttuupput. Arlaatigut nangiarnanngilaq taama inissinneq. Nangiarnanngilaq. Pissutigalugu imatut. Isumaqatiginninniarnermi illuatungeriit pissarsiassaat annerpaaq qulakkeerneqaqqaassasoq Siumut isumaqarpoq. Aamma isumaqarpugut selskabersuit avataaninngaanniit tikittut pissarsiassat qulakkeerniarlugit isumaqatiginninniarput. Uagullu aamma isumaqarpugut Siumuminngaanniit isumaqarpugut nunatta pissarsiassaa naammaginanngilaq. Aamma akuersaarneqarsinnaanngilaq pisuussutimik akiliissanngikkallarpusi ukutuut oqartut taamaalluni siunissami imaassinnaavoq ikkukkipput. Taamani isummersortoqarsinnaanngilaq inuiaqatigiit pisuussutaat pillugit. Erseqqissumik aatsitassarsiorfik aallartitinnagu piareersagassavut qulakkeeqqaartariaqarpugut. Taamaalluni siunissami ikkukkumaarpugut aallartilluariartumik. Taamani inuiaqatigiinni atugasaqartitsisinnaanngilagut. Jens B. Frederiksen, uku royaltynut tunngasut ilissi peqataaffiginiarpisiuk Siumut taamannak isummernera? Siunissaq eqqarsaatigisinnaaqqaarput kisianni assorujussuaq ulorianartorsiorpugut. Assersuutigiinnarlugu ullumi Kujataani selskabi GMS TV2-mi apersorneqarput. Taava tassani ersarittorujussuarmik oqaatigivaa malugisinnaagaa siorna aallartinneqarmat oqallinneq royaltymut tunngasut kingorna suliassatik annikillisimapput. Selskabit arlariit ujaasisartut atortaramik taakku qillerinermut taakku ersarittorujussuarmik malugisinnaavaa. Aasakkut inuit 120 missaani tassani sulisarput, suliassaat annikillilereerput, tassa nammineq nalilerpaa selskabit qunujartuaartut taamani oqaluttoqarmat. Kisianni ersarittumik oqaatigisariaqarparput una, inatsisini naapertorlugit ilaannaat taaneqartarput uani qineqqusaarnermut. Kisianni allatigut aamma allaqqavoq akuersissut ujaasinermut iluani piumasaqaatit ikkutinneqareerpat taava piiaanermut akuersissummik pippat aamma taakku atuutissasut. Taamaammat ulorianartorujussuuvoq taamaaliussalluni. Aamma aningaasat isertittussaapput assersuutigiinnarlugu ulloq manna tikillugu aningaasarpassuit isertitaareernikuupput tassa Kalaallit Nunaanni firmat, selskabit, sulisartut Kalaallit Nunaanni pigineqartut taakkua peqataaffigisorujussuugamik massakkut ujaasinerit taamaammat selskabsskattikkut taavalu aamma toqqaannartumik sulisut skatteertarnerat aqqutigalugu aningaasarpassuarnik isertitaqareerpugut massakkut. Naatsorsuutigivarput aamma piiaavimmik aallartisoqarpoq aallaqqaataani tamakkua aamma nunatta karsianut nakkarumaarput aamma kommunit karsianut. Tassaminngaanniit ilissi uku royaltynut tunngasut suliffeqarfinni isumaqatigiissusiorfigineqareersunut allanngortinniarnissaat tassa inatsisitigut pituttuisuummata sulissutiginiarpisiuk? Siullermik oqaatigissavarput immaqa aallaqqaataaniilli naalakkersuisuusimasut unneqqarippallaarsimanngillat. Tassami qangali qineqqusaalerpugut, taannalu royalty eqqartorneqaqattaarpoq. Aatsaat ulluni kingullerni iluamik saqqummiunneqarpoq ukiuni 30-nut nunarput tuttoreersimagaa ilaatigut taanna eqqorsimappat. Kisiannili uagut tungitsinninngaanniit Atassut tungaaninngaanniit taanna aatsitassinik pingaartumik nalinnik naleqarluartunik annissuineq taanna akileraarusersorusupparput tassami nunatta karsiata aningaasat taakku atorfissaqartippaat. Aammalu inuiaqatigiit taamani piumasaqartilluta taakku aningaasat atorfissaqartipparput. Inatsisartut amerlanerussuteqartut taanna aalajangersinnaavaat sukkulluunniit aamma ima allanngortinneqarsinnaapput tamakkua. Kisianni una tatigisariaqarparput Avataaninngaanniit taamannak neriorsoreersimappassuk. Taava ilungersunartorujussuarmik pisimavugut. Tassami qaqugu skattigisappat. Immaqa ukiut 30 taamannak neriorsoreersimagaanni ukiut 30 taakku suli tikinngitsut aallassapput. Skattinnguaratilluni immaqa. Selskabsskat taanna kisiat eqqarsaatigigaanni. Taamaattumik ilungersunartumik inisseqqaagut, taannalu uagut tungitsinninngaanniit allanngortinnissaa sulissutiginiarparput. Arlaatigut ukua inatsisitigut pituttuisooreermata nunatta nalornisutut ullormiit ullormut isumaqattaartutut aatsitassarsiorniartunik taamannak isigineqalersinnaanera ersissutiginngilisiuk? Tassami naalakkersuisuusimasut isumaqarpunga siullermik unneqqaarsimasariaqaraluartoq taamannak sananialeramik inuiaqatigiit oqaluttuusimassagaluarpaatigut taamanikkulli pitoqqareerput. Innuttaaqataagut amerlasoorpassuit tupattut taamannak ukiuni 30-ni pitunneqarsimagutta. Taava tamakku allanngortinniarlugit soorunami suliniuteqartariaqarpoq. Upperinngilara uanga suliffeqarfissuit ilaatigut ukiut 30 taamannak neriorsorneqarsimagunik maangaannarlu unillutik, aallartariaqalerlutik. Taava pisuussut nunatsinninngaanniit annersunneqassapput akeqanngitsumik. Tamannalu toqqissimanngilaq nunatta inuinut. Tassami taava ilissi qanormiuna iliorniartusi? Royalty eqqunniarparput ima aatsitassanut, naleqarnerusunut, taamaalilluta pissarsisinnaaneq qulakkeerlugu nunatta karsia. Partii Inuit, ilissi royalty-qarnissaa kissaatigaasiuk aap inaaggaluunniit? Siullermik una oqaatigilaarusuppara, ima. Uagut isumaarput imaappoq, sunaluunniit pisuussut aamma aatsitassunut tunngasuuppat, pinnersaataappalluunniit nunaminngaanniit anninneqassappat minnerpaamik akiliisoqaqqaartariaqartoq. Taanna pissusissamisoorpoq. Taassunga atatillugu oqaatigilaarusuppara isumaqarpunga uani qineqqusaarnermi kingullermi inuiaat malugisimasaat tassa pingaarnerpaaq uaniittoq naalakkersuinikkut ingerlatsisimanermi innuttaasut tunullugillusooq ineriartortitsineq aallunneqarsimasoq tassaniippoq annertoorujussuarmik suliffissaaleqinermik taavalu aamma inuttut ajornartorsiuteqarnerat annertuut piujartuaalersimanerannik ersersitsisoq. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq inuit tikillugit politikkikkut nunap aqunneqarnissaanut nakkutiginnilluni sulianik ingerlatsinissaq. Aamma taassuma iluani aalisarnermut tunngasut aaqqissuusseqqinnissamut taakku tunngasut taajorneqartut pingaaruteqarmata aningaasarsiornermut. Oqaatigereerpara aatsaannguaq royaltymut tunngasoq uagut isumaqarpugut sunaluunniit anninneqassappat taava akiliiffigineqaqqaartariaqarpoq akileraaruserlugu. Apeqqutaavoq qanoq aaqqissuusserusuttoqarnersoq. Uagut tassunga atatillugu aamma oqaatigerusuppara pitsaanerpaamik iluanaarutissat pissarsiarineqassappat taava piginneqataassuteqarsinnaaneq aamma aatsitassarsiorfimmi aamma eqqartorneqartariaqarpoq. 40 procent tikillugu piginneqataassuseqarsinnaagutta ukiuni tulliuttuni 30-ani qulakkeertussaavagut aamma isertitassat pinngitsoornagit. Aamma taanna eqqartorneqarpianngilarluunniit. Tassunga atatillugu aningaasarsiornermut tunngasuummat aalisartut sinerissamiittut aaqqissuusseqqinniarnermut nuna qanoq qaqitinniarneqarnera, ingerlateqqinniarneraannuna ila taamani eqqarsarnarami takusinnaagatsigu aalisarnikkut pisuussutit atorluarneqaratik, ila millisaaffigineqarnera taanna sineriammi annertoorujussuarmik inuinnarnut ilaqutariippassuarnut kalluaasut isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuarmik oqimaalutaasoq nunami aqutsinermi. Una piviusorsiortua nunarput nunatta karsia piginneqatigiissuteqassasoq una eqqarsaatigaajuk? Sunaluunniit upperigaanni piviusorsiortuuvoq. Aamma upperineqanngikkaluarpugut uagut partiimik pilersitsisinnaanitsinnut. Upperigatsigu sunaluunniit upperigaanni pilersinneqarsinnaavoq. Aamma uagut taamaanngikkaluarpalluunniit partiimi isumaqarpugut sunaluunniit naqqaninngaanniit ineriartortissinnaagaanni angussaqqaarpoq pitsaasumik. Soorlu allaanerunngilluinnarpoq norskit uuliasiornermi aallartitsigami naqqaninngaanniit namminneq suna tamaat ataatsikkorsuaq angisuumik aallartinnagu ineriartortillugu. Taamaalillutik naalagaaffiup pisuussutip tamakkiisumik pigisarpaa innuttaasunullu iluaqutissat taakkununnga tunniuttarlugu. Tassa taamatut eqqarsartussaavugut. Jens B. Frederiksen. Tassami uani eqqarsaatigisariaqarparput selskabit qanoq annertutigisumik aningaasaliisarnersut nunatsinnut. Soorunami taakkua nammineq akilikkatik, Akilikkatsinni suliarisarpaa ujaasinik sorpassuit suliarisarpaa. Taamaammat soorunami aamma taakku aningaasat utertinneqartussaapput. Kisianni una oqalunneq soorlu selskabimik uagut nammineq pilersitsissalluta, nammineq suliarissallugu. Assersuutigiinnarlugu uani London Mining tunngatillugu naatsorsuutigivaa piiaavik pilersinneqarnissaat 11-13 milliardillu akornanni naleqassasoq. Uagut katillugu ukiumut kaaviiaartipparput nunatsinni 10 milliard missaani. Taava ajutuussagaluarutta, selskabimik qanoq pisoqassagaluarpa, taava uagut nunarput oqaannarani fallitsertussaavoq. Taamaammat assersuutigiinnarsinnaavarput Royal Greenlandimut tunngatillugu uagut pigisarput. Tassani 500 millionit missaanni aningaasaliisariaqarsimavugut, uani 2009-mi allatut ajornaqimmat uagut piginnittutut akisussaaffeqaratta. Aali taakku akiittui annikinnerusorujussuusut ukua eqqartukkagut sanilliullugit. Kuupik Kleist, oqaaseqarputit uunga. Tassami allatut ajornaqaaq oqaqqittariaqarpugut, eqqortumik oqaluttoqartariaqarpoq ila. Aleqa oqaasiinut tunngatillugu aatsitassarsiorniaraanni nunatsinni aamma tamatta nalunngilarput, minnerunngitsumik Ataatsimiikkut aamma naalakkersuisooqataanikuullutik Aleqa minnerunngitsumik naalakkersuisuni peqataanikuuvoq taakkua akuersissutip tunniunneqarnerani. Misissueqqissaarneq aallarniutaasarpoq. Taava tullinnguutissooq misissueqqaarneq, taava misissueqqissaarneq, taavalu iluatsissappat piiaaneq. Taakkualu kingulliit marluk. Misissueqqissaarneq piiaanerlu imminnut ataqatigiipput aamma inatsisitsinni. Imaappoq, misissueqqissaarnermut akuersissut aamma piiaalernissamik atugassarititaasunik aalajangersaaviusarpoq. Taanna nalunngilarput tamatta tamakkuninnga suliaqarsimasut. Taamaammat oqassalluni ila, misissueqqissaartoqarpoq kisiannili piiaanissaanut suli akuersissut tunniunneqanngilaq, taamaammat taanna allanngortissinnaavarput, taanna ilumuunngilaq. Inatsisitsinniippoq imminut ataqatigiinnerat. Akileraarutit allanngortinneqarsinnaanera, taanna ilumoorpoq. Kisianni akileraarutit allanngortinnialerutsigit aamma inatsisitsinniippoq, tassaassooq taava tamanut atuuttumik, selskabinuinnaanngitsoq, tamanut atuuttumik nunatsinni akileraarnermut inatsit allanngortinneqarpata, selskabit taakkua malittussaatitaavaat. Taavalu pingajuattut, ulloq siullerminngaanniit aningaasanik isaatitsinissaq, tassa qulakkeernikuuarput massakkut akileraartitsinitsigut. Ila illuatungiliuttut akileraarutit appartikkusukkaluarpaat aatsitassarsiortunut royaltymik akiliiniassammat. Kisianni isukasiat assersuutigigutsigu. Taava imaassinnaavoq akuersissummik arlaannik pigunik ukioq manna imaluunniit aappaagu qaqugugaluarnersoq. Taava sanaartoqqaartussaapput piareersarlutik immaqa ukiut tallimalluunniit tikillugit. Tassani piffissami royaltymik 1 kroninnguamilluunniit isertitsinavianngilagut pissutigalugu aatsitassamik piiaasussaanngimmata. Kisianni akileraarutisinik isaatitsissuugut. Taannalu una uagut qulakkeernikuugipput aamma taanna aalajangiusimasariaqarpoq ullormik siullerminngaanniit inuiaqatigiit kalaallit aningaasanik isaatitsiniassammata. Aleqa Hammond, taanna ilumuunngila? Ila isumaqarpunga tulluanngitsoq naalakkersuisut siulittaasuulluni. Partiit allat oqalunneranut tunngatillugu isumaqataannginnami eqqunngitsuunnginnerarlugu ilumuunnginnerarluni oqalunneq. Tulluartuunngilaq. Ilumoortoq uaniippoq aatsaannguaq oqaatigivaa. Aleqa ilumoorpoq. Akileraarutit akitsuutillu piffissaq qanoq isineraninnut atuuttut selskabinut atuuttussaapput. Taakkua aamma nalunngilaat inuiaqatigiinni akileraarutip akitsuutitigut piumasaqaatit piffissaq qanoq isineraniluunniit malittussaavaat. Ima sianiitigisoqanngilaq inuiaqatigiinni ukiut 30-nik piumasassinnik annissornissassinnik piginnaatippatsigit piumasaqarnavianngilagut. Taamani nipeqartitsiniarsarisoqarnera sakkortunerpaamik utertippara. Pissutigalugu inuiaqatigiinni nammineq uagut pisuussutitsinnut qanorluunniit atugassaqartitsinissatsinnut nammineq inatsiseqarpugut 2009 angerlaassimasarput. Tassalu aatsitassarsiornermut inatsit 2009 atuutilersumi. Periarfissippugut inuiaqatigiinni akitsuuteriaasat assigiinngitsut tallimat atorsinnaallassutigit. Taakkulu isumaqarpunga akitsuuteriaasissamik periarfissiissutit minnerpaaffilerneqartariaqartut oqaannarani arlaannik taamaalluni siunissami ikkukkumaarpugut massakkut akiligassinneqaqinagatta. Aamma isumaqarpugut aperisariaqartugut kikkut sullippisigit inuiaqatigiit pisuussutaat pingaarnerpaaq pissarsiissutigissallugu imaluunniit aningaasaatilissummat taakkua pissarsiassaat salliutilaarsallugu. Isumaqarpoq siumut selskabsskattimut tassalu sinneqartuussappata aatsaat immaqa pissarsisinnaavugut taama isummersorneq isumaqanngilagut inuiaqatigiinni siullerpaamik salliutitsilluni sullissinerusoq. Jens B. Frederiksen. Tassami uani eqqarsaatiginera uanga tupigilaarpara una. Siumut nammineq siuttuullutik atsiornikuuaa isumaqatigiissut arlariit. Taamaammat paasisinnaanngilara sooq massakkut allanngortinniarsarigaa, taanna tatiginanngilaq. Aamma eqqartorneqarsinnaaqqaaq qanoq silatusaartiginersoq, taamannak atsioqatigiinnissaq, taamanikkut aalajangerneqarnerit, soorlulu sooq assersuutigiinnarlugu aamma Alcoamut tunngatillugu, aluminiumsiorfimmut tunngatillugu, tassani tatsit oqaannarani tunniunneqarnikuupput Alcoamut atsiornikkut. Uagut aamma taanna isumaqataaffigivallaanngilarput, kisianni allatut ajornaqimmik allanngortissinnaanngilarput. Erngunut nukissiuuteqarneq atorluarneqarsinnaagaluartoq piiaavimmi massakkut periarfissaanngilaq. Tassa naalakkersuisuut siulliit atsiugaat tamakkua. Soorunami qimarratigineqarsinnaanngillat tamakkua isumaqatigiissutit. Anton Frederiksen, royaltymut tunngatillugu nappaavutit oqaaseqartut. Tassa qangali nappaasaraluarama koornaqaaq oqaasissakka arlallit aninneqareerput, kisianni ajunngilaq. Una qulakkeerniarput tassaavoq inuiaqatigiinnut aningaasanik amerlanerpaanik isertitsissutigineqarnissaat aatsitassarsiornermut uuliasiornermullu tunngasut ingerlanneqarneranni. Tassani pingaartipparput Kalaallit Nunatta aningaasanik innuttaasunut amerlanerpaanik pissarsinissaa. Taamaattoqassappallu pinngitsoorani pisariaqarpoq soorunami, aamma nalunngilarput 2009-mi aatsitassarsiornermut tunngasut pillugit Inatsisartuni eqqartorparput, aammalu isumaqatigiippugut ukiut tallimat qaangiuppata tassa 2014-imi tamakku nalilersoqqinneqassasut. Tamakkua tunngavigalugit suliat ingerlaneri aammalu qanoq ineriartorneri nalilersorneqartuartussaapput. Taamaattumik qularutigineqassanngilaq uagut naalakkersuisunngorteqqikkutta aamma nunatta sapinngisamik annertunerpaamik aningaasanik pissarsissutiginissaa taanna siunertaammat. Imaanngitsoq værsgo akeqanngitsumik suna tamaat tiguniarsiuk. Aamma taamannak peqalertitsisoqassanngilaq. Una eqqumiiginnarpoq ila, Siumukkut Atassutikkut naalakkersuisooqatigiinnerminni aamma akuersissutip tunniuttareernikuuaat. Aatsaannguaq Atassutip oqalunnermini oqaatigivaa ilisimasaqarsimanatik. Eqqumiippassuk ila. Uffa peqataallutik naalakkersuisooqataanikuullutik tamatuma nalaani aamma akuersissutinik tunniusseqataasarsimallutik. Gerhard Petersen, akuersissutinik tunniusseqataasarsimavusi, qanoq ilillutit ilisimanngitsoorsinnaavisiuk taamaattoqartoq? Siullermik suliffeqarfissuup avataaninngaanniit aggernavianngillat uagut pilluta. Aggissappat oorisiornissarput pillugu. Taavalu aamma imaattut piginnittutik taamani pissarsinissaanut. Uagut aamma pissarseqataasariaqarpugut. Soorunalimi suliffeqarfittut allatuulli skattiisapput. Sooq, taanna eqqumiinngilaq. Allatuulli suliffeqarfittut skatteertariaqarput. Ilumoorpoq una atsioqataasarsimavugut kisiannili aatsitassarsiornermi inatsit periarfissaareersoq taanna royalty tassani. Taanna imaattortariaqarpoq, atorsinnaasariaqarpoq minnerunngitsumik aatsitassanut nalilinnut, naleqarluartunut, piuneqarluartunullu. Taannaana uagut tungitsinninngaanniit ujartoripput ikkunneqarsinnaanera. Aleqa Hammond, naggataamik oqaaseqarsinnaavutit, taamannak isummerneq ila, selskabersuarmi taakkununnga angisuunut ataqqinninnginnerunngila, ataqqeqatigiinnermi arlaatigut ataqqeqatigiinnginnerunngila taamannak oqariartuuteqarniarsarineq najornartumik tassami royalty pillugu inissisimanermut. Siumut sulisuaannarpoq inuiaqatigiit ataqqinartumik atugassaqartitsinissaat qulakkiissallugu siullertut. Aamma Siumut siuttuunermini isumaqatigiissusiortarpugut selskabip avataaninngaanniit tikittunut suleqatigiuminarsarluta aamma suleqatigeerusukkatsigit pisariaqartikkatsigit aatsitassarsiornermi. Atsioqatigiissutigivavut, taakkulu atsioqatigiissutigivavut misissueqqaarnermi misissueqqissaarnermilu ingerlanneqartumi atugassiissutigineqartussat. Taakkulu atugassiissutigineqartussat atsiornikuuvoq tamakkiisumik tunuliaqutaavoq. Qimarratiginninngisaannarpugut. Kisiannili aatsitassatigut inatsikkut piumasaqaateqarnissarput erseqqissumik nunatta annissorneqartussani akitsuuserneqarnissani piumasarivarput. Tamannalu politikkikkut aalajangigassaavoq. Aamma partiit allat isumaqatiginnginnamitigut imatut nipeqartinniarsarissanngilaat, ulorianartorujussuarmik pilerpugut, Kalaallit Nunaat ajutoorujussualerpugut, nuna manna demokratiskivoq, tassa taama oqartussaaqataanerani inuit qinersinermik kikkut siuttuussaminnik toqqaasarput. Innuttaasullu kissaatigippassuk nunatsinni aatsitassavut annissorneqartussat, ulloq siulleq annersorneqartussat politikkikkut tunuliaqutserneqarutta suliarissavarput, Aamma qulakkiissavarput selskabinut pitsaasunut suleqateqarnerup ingerlanneqarnissaanut, kisianni isumaqarpugut pissarsiassarput inuiattut anginerujussuaq siunnerfigeqqaartariaqarparput. Una royaltymut tunngasoq oqallinneq tassunga unitsilaariarlugu suleqatigiinnissamut tunngasut eqqartulaartuugatsigit. Atassut ilissi naalakkersuisooqatigiit, ukiut sisamat naalakkersuisooqataasut isornartorsiungaatsiarpasi piffissaq kingulleq malunnartumik. Una Siumumut qaninngornerua? Siullermik naalakkersuisooqatigiit isornartorsiorpagut suliffissaaleqineq taamannak suusupajusimatigiimmassuk. Taavalu aamma 2025 taanna eqqartortugaat, tassani aningaasanik aallerfiginiagaat tassaaginnarpoq inuiaqatigiit. Inuiaqatigiit imaattoq akitsuutigut aallerfiginiarpaat taavalu peqarnerulaartut arlaatigullu tamakku tassuunatigut arsaartorlugit. Uani uagut ujartornerugaluarparput aningaasarsiorneq annertunerusumik, aningaasanik nutaanik ujarlerneq, ilaatigut naleqalersitsinermik, ilaatigut aatsaat tungaatigut, ilaatigut akileraarussuinermik annussanik. Taamaattumik tassuuna annertunerusumik ima uparuartorparput. Kikkut suleqatigisinnaanerlugit. Uagut Atassumminngaanniit ammavugut kikkunnut tamanut. Siumunnga oqanngilagut, uku nuannarinngilarput. Kisianni toqqammavissanik assigiinngitsunik isumaqatigiissuteqarsinnaagaanni ammavugut kikkut suleqatiginissaanut. Una politikkikkut inissisimaneq eqqarsaatigissagaanni Demokraatillu qaninnerusoq arlaatigut anguniakkassinnik naammassinnissinnaassagussiuk Demokraatit suleqatiginissaat orniginartinnerunngilisiuk? Demokraatit ilaatigut ippassaanikkut napeqqorsaarfigineqarluta ilaatigut oqarput, ukua suleqatigiinnanngilarput, soorlu ukua kisiisa suleqatiginiarpagut partiit sinneri imaqanngillat. Kisianni maluginiartarpara soorlu Demokraatit nul tolerance peerusuppaat. Taanna suleqatigiissutigisinnaavarput. Taava aamma aatsitassarsiornermut atuarfiit, taakkulu assigiinngitsut. Tassunga tunngasoq suleqatigiissutigisinnaavarput Demokraatillu. Taava aamma maluginiarpara illuutilinnut tunngatillugu, suliffiutilinnut tunngatillugu isummagut qanissinnaasut tassuuna. Partii Inuit, ilissi kikkut suleqatigissallugit orniginartinneruisiuk? Tassa suna tamarmi ammavoq, soorunami oqaloqatigiinnerit aallartinneqartussaapput. Unaliu iperiarfissillugu oqaaseqarfigilaarusukkiga pingaaruteqarmat, inuiattut, uagut inuiaat kalaallit falitsertinniarlugit Demokraatit siulittaasuat naliliinera taanna piviusorsiunngilluinnarpoq. Massakkut naalakkersuisooqatigiit siunniussaat imaappoq, ukiut aggersuni inuiaat falitsissasut aatsitassarsiornikkut avataani aningaasaliisunik tunineqanngikkut aqutsineq tassaniippoq namminermini. Kisianni aamma illuutuaatigut London Mining taakku aningaasat namminneq piginnginnamikkit, aasussaavaa Kinamut 12-13 milliarder taakkua, 10 milliardininngaanniit ilaat taamatut tagginneqartut. Namminneq aningaasaatiginngilaat. Taamaattumik politikki takusariaqarparput susoqarniartoruna. Aamma una oqaatigisariaqarpara, massakkut nunarput qanoq pingaaruteqartigisumik, Tassami imaappa taava Demokraatillu suleqatigiissinnaanngilasi? Tassa taamannagu oqarniartutit imaluunniit. Demokraatillu. Demokraatit suleqatigiissinnaavusi? Tassa uagut kikkulluunniit suleqatigisinnaavagut, kisianni ajoraluartumik Demokraatit mattutereernikuuaatigut, qanoq ililluta taava inuit taamatut eqqarsartaasillit suleqatiginiarsarineqassappat. Ajornakusoortorujussuussaaq inuit taamatut isiginnittaasillit nikanginnillutik ilaa, makku atorsinnaanngillat, silaqanngillat, taanna inissikkuminaassaaq, taanna qulaarutissaanngitsumik iluarsiissuteqarusunngikkuni massakkut. Taava immaqa oqaloqatigiinnissaq, kaffisoqatigiinnissaq ajornakusoortorujussaaq. Kisianni uagut partiiuvugut tamatta nunarput innuttaasullu pillugit sullisissallugit. Aningaasat kisiisa pillugit sulisussaanngilagut, innuttaasut sulisilerutsigit taava aamma nammineerluni aningaasaq pinngortussaavoq. Tassa taanna pingaaruteqartorujussuaq. Suleqatigiinnissaq pisariaqartupilussuuvoq amerlanerussusiissagaanni. Kikkorpiaq taava suleqatigisinnaavisigut? Qinersinerup inernera takoqqaartariaqarparput. Taanna oqaatigiuagara taanna tassaniittariaqarpoq. Immaqa qinersinerup inernera unnukkuani aperisinnaassaatit. Jens B. Frederiksen, tassa ungasinngitsukkut ippassaanioqqooqqaaq oqaatigivat Partii Inuit Siumullu suleqatiginiarnagit. Arlaatigut suusupaginninnerunngilaq taavalu mattussinerunngilaq taamani periuseqarneq. Ersarittorujussuarmik oqaatigissavara. Aamma nalunaarusiani tassani allaqqavoq. Inatsisartuni suleqatigisinnaaqqaarput, unaana pigipput, naalakkersuinikkut suleqatigiinnissaq taanna killeqartipparput. Aatsaannguaq assersuutigiinnarlugu eqqartukkagut, royaltymik tunngasut assersuutaapput assut taamani piviusorsiorpalaanngitsigisumik aningaasanik kaaviiaartitsineq nunatsinni uagut peqataaffigisinnaanngilarput. Aallaqqaataani qinersisoqqusaarneq nalaani sorpassuit aamma eqqunngitsut saqqummertaqattaarput, assersuutigiinnarlugu sumi aningaasat atorneqarnersut sanaartornermut tunngatillugu uppernarsaatit tunniutereerparput tusagassiortunut, taamaammat aamma ersarittorujussuarmik tamakkua uppernarsarneqareerput. Kisianni naak taamaakkaluartoq suli piniinnarput. Taamaammat taavalu aamma ukua ataatsimilluunniit taassuma avataani tikkuussinikuunngillat aningaasat suminngaannissanersut. Neriorsuuterparparparpassuit neriorsuutigineqarput, kisianni annertunerusumik tikkuarneqarnani suminngaanniissanersut. Taamaallaat taanna royalty isumalluutigivaa annertunerpaamik. Uagut taanna peqataaffigisinnaanngilarput. Taava tassa imaappoq massakkut naalakkersuisuuteqartut, Inuit Ataqatigiit kattusseqatigiillu partiiat. Taakkua ingerlaqqinnissaat, ingerlaqqeqatigiinnissaat taanna orniginartinnerugit? Uagut iluarisimaarparput sulinerput, suleqatigiinnerput ukiut sisamat kingulliit siunnerfilimmik iluamik pilersaarusiorneq nunarput pitsaasumik qaqinniarlugu. Kisianni aamma oqaatigisariaqarpara uani aporfissaqartippallaanngilarput Atassut suleqatigissallugit, takusinnaasagut naapertorlugu periarfissat assigiinngitsorpassuupput, susassaqarfinni ataasiakkaani assigiinngitsunik suleqatigiinnissamut, aamma naalakkersuinikkut. Aleqa Hammond, Inuit Ataqatigiillu Siumullu akornanni silaannaq nillikujuttupilussuuvoq. Imaappa Inuit Ataqatigiinnut suleqateqarsinnaanersi naalakkersuinikkut tassani mattunneqartoq? Isumaqarpunga Siumumi qineqqusaarutitta erseqqissuuneri, aamma piumasaqaatitta erseqqissuunerani oqallinneq annertoorujussuaq pilersipparput. Taanna Siumup ilisarnaatigivaa inituvugut inuiaqatigiinni aamma erseqqissuliortaratta. Assigiinngequtivut qineqqusaarnerup massuma ingerlanerani saqqumilaartinneqarnerupput. Aamma saqqumilaartinneqanngillat ataatsimoorfigisinnaasavut. Taanna soorunami uggornanngitsuunngilaq. Isumaqarpunga uagut Siumuminngaanniit uagut ileqqut kusananngitsutut isigivarput qinersineq sioqqullugu kikkut suleqatiginiarnagit oqalunneq. Siumut isumaqarpoq inuiaqatigiinnut pillugit sassartertugut. Sassartinngilagut kikkut suleqatiginiarlugit ila taava aaqqissuusseqarnissaq siunertaralugu. Pingaarnerpaasuarli innuttaasut pillugit naalakkersuisooqatigiinnissamut tunngavissaq pingaarnerpaasuunerani. Aamma taakkua innuttaasunut atugassiissutissavut oqallinnermi pingaarnerulik, pingaarnerunnani kikkut nuannarinerup nuannarinnginneruvoq. Innuttaasut sinnerlugit sassarterpugut taakkulu pillugit ataatsimoorfissarput annerpaaq nassaariassallugu pisussaaffeqarpugut. Kikkut taava suleqatigissallugit taamannak amerlanerussutiginissamut kajungerineruisiuk? Kajungeраавут suleqataarusuttut innuttaasut peqataatillugit. Piumasuni sulerusuttut. Sulerusuttut tamanna oqartussaaqataanerani ataqqinnittut. Sulerusuttut nunarput ataatsimut isigalugu ineriartortinneqarnissaanut sulerusuttut susoqartunik. Sulerusuttut inuiaqatigiit suliffissaaleqinerup qummut kisitsisit ingerlaannartut akiorniarlugu suliumasunik. Sulerusuttullu inuiaqatigiit qitiutillugit salliutillugit sullissivisiumasut Siumut suleqatiserissavai. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Kuupik V. Kleist. Arlaatigut Siumumi tassa ila silaannaq una nillikujuttupilussuunikuuvoq. Arlaatigut suleqatigiinnissamut mattussinneruvoq taanna taamannak akornassinni pinersi. Suu, nalunngilara partiit soorlu nuannarinerpaanerlugu soorunalimi. Imaattoq nuannarinngisannik taakkartuinavianngilanga, soorunami aamma Nikku isumaqatigivara ila qinersinerup naammassinera taanna ataqqisassaavoq annertuumik. Inuiaat aalajangiiffigisussaammassuk kikkut isumaqatigiinniarneq ingerlatsissanersut. Kisianni taassuma saniatigut oqaatsikka qineqqusaarnerullu ingerlanerani oqaatigisartakkakka taakku oqaatigeqqissavakka tassa. Piumasaqaat siulleq tassaasariaqarpoq suleqatiginnikkusussusermik ilumoortumik takutitsineq. Tassalu naapigiaasinnaaneq allat isumaannut. Manngertiinnarani isumaqarluni tassa uanga isumaga kisimi atuutissooq. Eqqaamaneqassooq naalakkersuisunngortitsiniaraanni. Ulloq taanna Suliassaq tassaavoq inuiaqatigiinnut tamanut kiffartuussinissaq. Imaanngitsoq parti ataaseq imaluunniit nammineq partiirisaq sullinniarlugu taanna naalakkersuisunngortitsisoqartoq. Piumasaqaatit aappaa tassaavoq pingaarutilinni suleqatigiissinnaaneq. Apeqqutinni pingaarutilinni. Soorlu aalisarnerup nutarteriffigineqarnera. Akileraartarnikkut aaqqissuusseqqittariaqarnerput innuttaaqatigiinni pisuussutit agguarneqarnerat naapertuunnerusut angussagutsigu. Soorlu aatsitassarsiornermi piumasaqaatit. Taakkua isumaqatigiissutigineqarsinnaasariaqarput. Taamaanngippat qanorluunniit ila imminut tiingatigigaluaraanni angusaqarsinnaanngikkaanni isumaqatigiinniarnikkut. Taava nikittoqarnavianngilaq. Taamaammat taakkua piumasaqaatit marluk aalajangersimalluinnaqqissaarput. Taava illit taava isummarnik kikkut partiit taamannak eqqarsarpat? Tassa manna tikillugu, illuatungiliuffigineqarpugut tamanit, taamatut oqarluaannaraanni. Soorlu qanillattuiniarnermi nippimik tusaaniarneq ajornakusoortupilorujussuuvoq. Qineqqusaarnerup ingerlanerani uanga arlaleriarlugu misilippara oqarlunga. Ukunani, ukunanilu apeqqutini suleqatigiissinnaanngikkaluarnerpugut. Soorlu innuttaaqataasut peqataatinneqarnerunerannut imaluunniit kattuffiit isummersoqataanerannut tunngasunik aalajangersimasumik periusiliornikkut ila. Kisianni manna tikillugu annertunerusumik tusanngilanga taakkununnga apeqqutinut naapingaasoqarusussuseqarnerani. Pingaarnerpaavisimavoq pingaartumik illuatungiliuttuninngaanniit Inuit Ataqatigiit saassutarissallugit qanorlu kukkusimatigisugut tikkuartussallugu kisiannili suleqatigiissutissanik annertunerusumik isummersortoqarani. Taamaammat massakkut aamma unnuk kingulleq qineqqusaarfik tusarusunnartorujussuussagaluarpoq ila sutigununa taava isumaqatigiinnialerutta naapingiarsinnaasugut. Parti ataasiinnarluunniit kisimi naalaganngornavianngilaq maani. Taanna tamatta nalunngilarput. Taamaammat naapigiaanissaq tassa qitiulluinnartoq. Anton Frederiksen, ukua qinersisartunik misissuititsinerit aallaavigissagaanni ajornartumik inissisimavusi tassa isertitaqarnissaq nuannaartorsiorpoq. Kisianni taamaakkaluartoq isissagaluarussi, kikkut suleqatiginissaat kajungernarnerutissagaluarpisiuk? Kisianni tassa eqqortuunaavoq 1995-imi Inatsisartuniileratta qinersinerit tamarluinnaqqeqqinnaasa taamatut tusagassiortunik saqqummiunneqartarpugut misissuinerit annikitsut aallaavigalugit isertitaqassanngitsuunngooq. Massakkut ukiut 17-it pissutsit taamatut atoreerpagut. Taamaattumik nukappiaqqap amaqqumik tikiuttoqalernerani nillianeratut taanna isigaarput. Upperinngilarput pissutigalugu qineqqusaarnermi aamma attaveqartarnigut, attavegineqartarnigullu tuttuiginartorujussuit tiguagut. Suleqatigiissinnaanermut tunngasut, uani qineqqusaarnermi takuagut partiit tamarmik assigigaittorujorujussuarnik aaqqiiniuteqarniarluta oqariartuuteqartugut. Soorlu assersuutigalugu meeqqat atuarfiannut tunngasut, inunnik isumaginninnermut tunngasut. Allallu inuiaqatigiinni ullumikkut atugassarittaasut pitsanngorsarneqarnissaannut tunngasut tamarmiusut suleqatigiissutigisinnaasagut ajutoortarput partiit angisuut pissaaneqarniunnera pissutigalugu. Isumaqarpunga oqaloqatigiinnerusariaqartugut inuiaqatigiinnut pitsaanerpaaq inuit ulluinnarni atugaasa pitsanngortinneqarnissaat anguniarlugu annerusumik suleqatigiinnikkut anguniagassagut taamaattoq angusinnaagutsigit isumaqarpunga taanna pingaarnerpaajusoq partiit ataasiakkaat pissaaneqarniunneraninngaanniit. Una suleqatigiinnermut tunngasut tamassi akereerassiuk Facebookimi apeqqutit tikittariaqarpagut, angumeriniassagutsigit. Hans Peter Ananiassen ima aperivoq: Kalaallit Nunaanni demokrati qanoq isumaqarfigaasiuk? Kalaallit Nunaat iluamik demokrateeqarpa? Atassuminngaanniit qanoq? Ja, apeqqut qujanaq. Tassa naalakkersuisooqatigiit ukiut kingulliit sisamat isumaqarpugut assorujussuaq qulaaninngaanniit aqutsisimasut. Taavalu aamma kalaallit ilaatigut annertoorujussuarmik suisupagineqarsimasut. Kommissioniliornerulluunniit takutippaat qanoq inuttalersorneqartarneri. Avataaninngaanniit taavalu aamma allat aggertut oqaluttuartut uagut qanoq iniusalluta. Taamaattumik inuit taama oqartussaaqataanerat, qinersisartut oqartussaaqataanerat, uagut Inatsisartuni iserutta aamma imaattoqqissavarput. Taavalu aamma ileqqorissaarneq, soorlu Inatsisartuni ileqqorissaarnerusinnaaneq, taavalu aamma imminut ataqqeqatigiinneq annertunerusariaqarpoq. Uagut tassunga taanna ingerlateqqikkusupparput. Niku Olsen, una apeqquteqartoq, Kalaallit Nunaanni demokrati qanoq isumaqarfigaasiuk? Akilaarsinnaaviuk? Tassa demokrati kikkulluunniit oqartussaaqataanera pingaaruteqartorujussuuvoq. Naluarpoq. Taamatut oqarpunga, naalakkersuisooqatigiinni kingulleq eqqarsaatigissagaanni. Tusaavagut aalisarnermi aaqqissuusseqqinnermi Inatsisartut ataatsimiimmata aamma storskalalov pillugu ima ataatsimiimmata qanoq innuttaasut tusarniarneqanngitsigineq. Aamma taanna transparency-kkut nammineq oqariartuutigivaat taamaattoqartoq. Taassumalu saniatigut pingaaruteqartorujussuupput soorlu Avanersuarmiut, Tunumiut, illoqarfinnilu isorliunerusuniittut ineriartornermi soorlu aalisarnikkut piniarnikkullu tusarnaarneqarlutik aalajangersaasarnerit pingaaruteqartorujuupput soorlu aalisarnermut naalakkersuisoqarfiup aalajangeqattaartarnera inunnik inorsiisaqattaarluni taanna demokratiiunngilaq. Taamaattumik tusarniaasarnerit taamaattut pingaaruteqartorujuupput ukiuni tulliuttumi aningaasarsiornikkut attuisaqimmata. Aleqa Hammond, naakannersumik akisinnaaviuk una, nunatsinni demokrati qanoq isumaqarfigaajuk, nunarput demokrateeqarpa? Isumaqarpunga ukiuni kingullerni sisamani ukua naalakkersuisooqatigiit sulisimanerminni apeqqut tamanna annertoorujussuarmik oqallisigineqalersoq. Nalaattornerinnaanngitsoq. Pissutigalugu innuttaasut qulaatiinnarlugu aalajangiineq annertooq misigineqarmat apeqqutinik pingaaruteqaqisut marlunnik. Siullertut aalisarnermut inatsit aalisartunulluunniit tusarniutigineqarsimanngitsut suliakkiutigivaat. Aappaattut suliassanut angisoorsuarnut inatsit innuttaasunut siammarterlugu oqallisigineqanngitsorluni aalajangerneqarpoq. Taama oqartussaaqataanerat tamakkiisumik malitsinneqqarniartumik. Ilissinni qanoq isumaqarfigaasiuk? Neriorsuisimanertik qimarratiginikuuaat. Uagut isumaqarpugut pisussaaffiup erseqqinnerpaat tassaavoq inuiaqatigiinni sullisseumallutik sassartinnitsinni suleqatissarivaat qaninnerpaat. Taakkualu toqqissisimasumik sullinnissaannut neriorsuuteqaraanni oqaasiinnaanani pisussaaffiliivoq, taamatut isumaqarpugut. Demokraatininngaanniit, nunarput demokrati pillugu qanoq isumaqarpisi una apeqquteqartumut? Uagut pingaartittorujussuuarput tamatta oqartussaanera taanna suli pitsanngorsarneqarsinnaanera. Nassuerutigisariaqarparput tamatta pikkoriffiginerisinnaagipput. Assersuutigalugu aamma siullermik naalakkersuisut siulliit tassani Fiskerikommissioneqarmat sorpassuit assigiinngitsut ingerlanneqarmat taamanikkut suleriaaseq allaaneruvallaanngilaq. Kisianni una nuannersoq massakkut tassaavoq innuttaasut amerlasoorujussuit peqataarusunnerat takutippaa peqatigiiffinni kattuffinni pilersitinik soorlu Transparency Greenland, Nuup Kangerluit kammalaatai, assigiinngitsorpassuit aallartisarneqarput. Taakku aamma tusarniaaffigisarparput. Taassuma saniatigut isumaqarpunga aamma naalakkersuisut annertoorujussuarmik angalanikuusut paasititsiniaallutik taavalu aamma innuttaasut oqariartuutaat tusarumallugit. Assigiinngitsorpassuit pilersinneqarput kisianni soorunami pikkoriffiginerisinnaavarput. Taamaammat aamma assersuutigalugu Aap, una, alla akisariaqarami aamma. Aap. Kuupik V. Kleist, una apeqquteqartoq. Kalaallit Nunaanni demokrati qanoq isumaqarfigaasiuk, Kalaallit Nunaat iluamik demokrateeqarpa? Akilaarsinnaaviuk taanna? Tassa siullermik ileqqorissaarnermut tunngasumik Gerhard oqaatigisaa taakkua isumaqatigiissupilussuupput. Tassuuna suleqatigiissinnaavugut. Taavalu aamma isumaliutissiissutit angallassimavagut annertuumik Jens oqarneratut inuillu oqalliseqataarusunnera ila annertusisimasoq assut malunnarpoq inuiaqatigiinni kalaallinni. Tassa ineriartorpoq, demokrati ineriartortinneqarpoq oqalliseqataanik peqataanikkullu. Taava kingullertut oqaatigiinnassavara. Qinersiviit nunatta ataasiinnanngorlugu qinersivinngortinneqarnerata kingorna isorliunerusut soorlu Qaanaarmiut, Upernavimmiut, Uummannarmiut, Tasiilarmiut, Illoqqortoormiormiut. Taakkua arlaatigut qulakkeerullugit sinniisoqarsinnaanera uagut anguniarusupparput suli Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Taamaalilluni ila oqartussaaqataanerup siammasinnerusumik aamma inississinnaanera periarfissinneqarsinnaagaluarpoq. Anton Frederiksen, naatsuarannguamik una apeqquteqartoq akisinnaaviuk, piffissaq aarutiliippugut. Minnerpaamik tassa Kuupiup eqqaaniakkakka eqqaavaa Ittoqqortoormiut Qaanaallu sinniisoqarnissaa pingaartorujussuuvoq. Kisianni aamma oqaatigisariaqarpoq, Naalakkersuisut qulaaluaavugut assigiinngitsut, tamattalu immikkut naalakkersuisoq akisussaataanera pillugu inatsiseqarpoq, taanna malittassaqarput. Uanga naalakkersuisoqarfinni Tunuminngaanniit sineriak tamaat kaajallallugu qinersinermi kingullermi uani illoqarfiit amerlanerpaat tamaasa tikissimaakka paasissutissiineq aammalu tusarniaaneq atorlugu. Aap, una apeqquteqartoq akissuteqarfigilaarsinnaaviuk? Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq inuit tamat oqartussaaqataanerata illersorneqarnissaa. Assorujussuaq pingaaruteqarpoq. Anton Frederiksen, Kuupik V. Kleist, Jens B. Frederiksen, Aleqa Hammond, Nick Olsen, Gerhard Petersen, qujanaq takkussinnaagassi. Unnuk. Tamakkuupput qinersisoqannginnerani aallakaatitsinni kingullermi angumerisinnaasagut, neriuppunga pissarsilluarsimassusi. Erniinnannguaq qallunaatut Mikkel Bjarne Lund partiit siuttunnut apeqqarissaassaaq. Unnussiorluarisi, qinersilluarisilu.